aastaid ja aastaid rääkis sotsiaaldemokraatlik erakond ja reformierakond põksitist. Väljumine põlevkivist pole mõtet, see on kõik vale, see on maakera mürgitamine. Te tegite kõik endast oleneva, et Eestis ei oleks soojus elektrijaamased, Eestis ei oleks põlevkivi. Ja aitäh, Martin! Elektri tootmine põlevkivist on kordades vähenenud ja me näeme ka, et tulevikus ta oluliselt ei taastu ja me oleme siis ka välja öelnud, jah, tõesti, et 2030. Aastaks, kuigi me veel soojuselektrijaamast opereerime, aga põlevkivi osakaal on null. Eesti peaks kindlasti oma põlevkivi energeetikat arendama edasi. Me näeme praegu, kuivõrd keerulisi olukordi võib tulla. Me peame ise olema võimelised ennast elektriga varustama. See on mitte ainult energiajulgeoleku küsimus, vaid kõige laiemas mõttes julgeoleku küsimus. See on meie oma maavara, mida me ise kaevandame, paneme oma enda ahjudesse. Sõda ei ole ajanud Eesti energia elektrit kallimaks. Kasvanud elektrihinnad tõstsid riikliku elektritootja Eesti Energia kvartali kasumi kolmekordseks. Aastal 2020 müüs Eesti Energia kokku elektrit keskmise hinnaga 34 eurot megavatti eest ja oli 20 miljoni euroga kasumis. Ja see tähendab, ja seal sees oli juba CO2 kvoodi hind. Nii et kõik need faktikontrollid, kes üritavad tõestada, et selle hinnaga läheb Eesti Energia kohe pankrotti, eksivad ja eriti eksivad nad siis, kui me räägime sellest, et CO2 kvoot välja võtame. Ja samal ajal me paneme siis põlevkivile trafid kaela, küll ressursitasud, küll CO2 tasud, küll ma ei tea, mis muud asjadeks ole. Lisaks börsile tuleb reformida ka kogu seda CO2 süsteemi, see on ka täiesti selge. See administratiivselt külge keevitatud osa, mis ei ole absoluutselt turumajanduslik osa kogu sellest elektribörsist või elektritootmisest üldse ja hinnakujunemismehanismist, on täiesti tobe. Me oleme kõik võtnud ka Euroopa Liidus kohustuse nii-öelda teha ühel hetkel ära see rohepööre. Ma tahan küsida Helir-Valdor Seederi käest, et kas praeguses elektrikriisi olukorras sõna rohepööre teie leksikasse ikka mahub? Ehk mis saab siis, kui on nagu laulusalmis tuulevaiksel ööl? Me teame, et tuule- ja päikeseenergia ei ole sellisel kujul juhitiv ja stabiilne nagu meil põlevkivienergia või tuumaenergia oma stabiilsuselt. See ei ole juhitav sellisel kujul. Aga see on üks probleem, mis vajab pikemas perspektiivis lahendamist ja selliseid salvestamisvõimalusi meil ei ole. Ja teiseks, mis puudutab roheenergiat, siis peame endale ka aru andma, et ei päikesepaneelide tootmine, ei moodsate tuuleveskite tootmine ei ole kuigi roheline tegevus. Utiliseerimise süsteemist rääkimata, mis on tegelikult ka Eestis ju lahendamata. Et mitte rohe nii-öelda energiasse investeerimine ole probleem, vaid investeerimata jätmine varasemalt on probleem, miks me täna siin oleme. Me peame sellest seisma, et need roheenergia võimalused meil oleks ka 5 aasta pärast olemas. Siis on see kõige odavam elekter. Tegelikult on ta ju tootmise mõttes ka täna kõige odavam elekter. Vaata, Lauri, kui sa ütled, et roheenergia on odav, siis ta on odav ainult selle tõttu, et me oleme valetanud ise endale regulatiivselt, et ta on odav. Me ei pane sinna sisse võrgu ümberehitamise kulusid, salvestuskulusid, me ei pane sinna sisse utiliseerimiskulusid. Nüüd salvestustehnoloogiast, no ärme räägi luuletusi, et me räägime sellest mingisugusest vee üles mäge pumpamisest, nagu see oleks mingisugune suur asi. See on 600 miljonit ja 4% Eesti salvestusvajadusest. Mis puudutab nüüd kogu sellesse rohepöördesse, siis vaadake, ükskord tuleb ennast nagu välja raputada sellest utoopiast või ulmast, kus me oleme. See, mis meid on toonud siia, sellesse energiakriisi. Kui me sellega jätkame, siis saab ainult hullemaks minna. Et meid on 10 aastat, 15 aastat on olnud see ilus vastutustundetu jutt sellest, kuidas päike ja tuul ja paneme põlevkivi kinni. Siin me nüüd oleme oma pööraste hindadega ja inimesed lähevad pankrotti, et uue rohelise nii-öelda päikese ja tuule, ja see ei ole üldse looduskeskkonnale kuidagi kahjutu, energiasüsteemi ülesehitamine 8 aastaga muide, niimoodi, et me dubleerime Eesti tootmisvõimsusi, läheb maksma umbes 15 miljardit. Nagu ma rääksin, 1 miljard, 1,2 miljardit sel aastal läheb meil energiakriisist ära. Ja te tahate järgmise 2 aasta jooksul topelt selle raha koorida Eesti inimeste taskust. Kas te olete hulluks läinud?
siis teatud juhtudel võib-olla on isegi mõistlikum, et need suured energiamahukad ettevõtted mõneks ajaks panevad ennast kinni selleks, et kõik teised saaksid odavamat elektrit. Ma küsiks, Martin, see idee, mille Kaja Kallas välja pakub, et suured elektritarbijad võiksid oma suured jahutusseadmed näiteks tunniks ajaks välja lülitada, sest mõni nii-öelda megavatt tarbimist vähem ja võib-olla hinnad võiksid olla 4 korda madalamad. Selles on jumet. See jutt, et mitte ainult suurtööstused paneme kinni, vaid ka põllumajanduse paneme kinni ja üldse käige kodus 2 kampsuniga ja ärge käige duši all. See on jutt, mis tuleb kohe tagasi lükata. See suhtumine sellest, et elada tulebki edaspidi halvemini. Ma kategooriliselt lükkan selle jutu tagasi. Ma ei ole sellega nõus. Iga poliitiku ülesanne on hoolitseda selle eest, et elu läheks paremaks. Aga maailm räägib kokkuhoidust. Ei, mitte kogu maailm, vaid Euroopa rohelollakad. Ja nendega ei ole võimalik meil mitte midagi kokku leppida. Nad tahavadki meile halvemat elu. See tähendab seda, kus Eesti ettevõtted ütlevad, nad ei suuda neid arveid maksta. See tähendab inimestele töökaotus, see tähendab pankrotti lainet. Ja ma saan aru, et ongi erinev nägemus meil. Kui täna ütleb peaminister, energiamahukud ettevõtted, pange ajutiseks oma tootmine kinni, küll siis kunagi läheb paremaks. Ka Isama erakond ei pea mõistlikuks energiamahukate ettevõtete töö peatamist. Sellel eesmärgil, et siin hinda alla viia ajutiselt ei mõneks tunniks, mõneks päevaks, ega ka mõneks nädalaks või kuuks. See on seotud palju suuremate riskide ja suuremate tagasilöökidega. Ei ole nii lihtne tootmist uuesti käivitada või täita lepinguid ja lepingulisi kohustusi või kaotatud turuosa tagasi võita, et see ei ole nii lihtne ja seda me kindlasti toeta. See loob ebastabiilsust, toob kaasa lumepalliefekti ja see majandusele hästi ei mõju. Kas Martin Helme ütleb siin saate lõpus välja ei tuuleveskitele ja päikesepaneelile? Ei tuuleveskitele, absoluutne ei, sest et see saab ainult kallimaks ajada meil asja.